Yeah! Na one game we wan do like this, you understand? So everybody go tight him face, you understand? So you go look for your opponent, pour am water, you understand? If you miss target, oyo. That's all. If him come get you, he go pour you water. Oya, let's go. Stop. God have mercy upon us. God have mercy upon us.